Columpio de mono travieso, oh, ah, saltando sobre los árboles con un silencioso ¡hurra! La cola se curva hacia arriba cuando se agita. Chirridos fuertes haciendo sonidos, los plátanos cuelgan de las ramas cercanas. El mono agarra uno de ellos con alegría. Oh, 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 ah, con qué libertad se balancea. Diversión en la jungla para todos. Todos los amigos se ríen y aplauden. El mono se balancea en un columpio por encima del suelo. Cada salto trae verdadero placer. El mono juega desde la mañana hasta la tarde. La pequeña Bo Peep subió a su lugar en la nave espacial. Una oveja robot con patas de metal flotaba de cerca. Se elevaron a través de la noche brillante. Las estrellas brillaban con una luz plateada. Ella presionó el botón y se escuchó un silbido y un sonido giratorio. Las ovejas saltaban arriba y abajo con alegría, sus sonrisas brillaban. Las lluvias de meteoritos se sucedieron una tras otra, a veces repentinamente, a veces aumentando bruscamente en tamaño. Las nubes cósmicas brillaban como una flor brillante. Bo Peep agitó la mano mientras los planetas giraban sobre su eje. La oveja saltaba alegremente sin hacer ruido. Cometas extraterrestres centelleaban en la distancia, liderando a la tripulación más allá de cada estrella brillante. Giraban en círculos en el vórtice de anillos de asteroides, regocijándose de alegría, elevándose en la noche cósmica. Finalmente aterricé en la luna. Jack y Jill corrieron muy alto en la montaña. Una cascada de arco iris brillaba en el cielo. Las gotas de agua brillaban con un brillo mágico. Fluye rápidamente como un dulce arroyo. Jack una vez se resbaló en una roca arcoíris. Jill simplemente se rió saltando sola. Subieron la cascada y saltaron sobre ella a lo largo de las cornisas cubiertas de musgo mientras el río corría. Nadaban cerca de sus pies. Esto hace que la aventura sea aún más agradable. El agua salpicaba produciendo un sonido divertido. Una niebla de arco iris se elevó sobre todo lo que nos rodeaba. Finalmente llegando a la cima, una luz tan brillante. Ambos aplaudieron ruidosamente con genuino deleite. Ahora cada carrera está llena de diversión. Persigue arco iris. Hickory dickory dock, tic tac alto. El reloj robot voló por el cielo. Los engranajes giraban rápidamente produciendo un zumbido. Las manecillas del reloj giraban una y otra vez. Salió corriendo con un chillido penetrante. Estoy tratando de atrapar este reloj, es tan elegante.
sonaba fuerte, luego el tic-tac se hizo más lento. Los engranajes se moverían hacia arriba de la torre. Cuando se presionaron los botones del mouse, el robot emitió un sonido. El reloj volador giraba y saltaba. Finalmente aterricé en el suelo. El ratón sonreía ampliamente. ¡Qué espectáculo! Ahora cada clic trae consigo verdadero placer en la torre. Georgie Porgy voló de noche. La luz de la luna de los globos brillaba intensamente. Los rojos saltaban y los azules giraban, elevándose sobre el mundo dormido. El sacerdote falleció bajo una lluvia centelleante. Georgie se rió y lo intentó de nuevo. Alrededor del jardín y más allá del árbol, los globos bailaron con genuina alegría. Recibió tarjeta amarilla por hacer una finta girarse. Luego se elevó hacia arriba con una sonrisa alegre. A los rayos del resplandor, todos los amigos se saludaron con alegría. Los globos en forma de luna brillaban intensamente. Al final, todos fueron capturados cuidadosamente. Georgie sonrió disfrutando de la atmósfera mágica. Ahora, cada noche, los globos traen alegría. El simple Simón saltó de estrella en estrella. El planeta de los dulces brillaba en la distancia. Montañas de chocolate y arroyos de regaliz, nubes de malvavisco y rayos de gelatina. Simón se deslizó por el tobogán de caramelo, riéndose a carcajadas con amigos cerca. Las flores de piruleta brillaban en la noche. El brillo del azúcar brillaba intensamente. Pasó rebotando junto a las paletas suaves y redondas. Todo dulce estaba destinado a ser mágico. Tazos de cacao flotaban cerca. Llama a Simón para animarte. Finalmente llega a la cima del arte de la confitería, la aventura más maravillosa que puedas imaginar. Hoy Tommy Timble pisó una ave esponjosa. El laberinto de arriba flotaba y se inclinaba. Caminos que serpentean en lo alto bajo la luz brillante, guiándolo por el aire. Los puentes de nubes se balanceaban suave y ampliamente. Saltó junto a sus amigos. Los rayos del sol bailaban a través de las nubes blancas. Criaturas mágicas parpadearon en el campo de visión. Un camino sinuoso con curvas y giros brumosos. Nuevos amigos aparecieron en cada rincón. Tommy se rió mientras pasaba volando. Canta una alegre canción de aventuras. Finalmente llegamos al final luminoso. La magia del laberinto de nubes nunca
dorado. Silban mientras vuelan junto a flores tan altas y brillantes. Encuentra tesoros escondidos, pasee por pasillos tortuosos y brillantes. Bumblebee esquivó pelotas que rebotaban, subió más y más alto usando sus diminutas alas. Monedas brillantes y anillos brillantes. Las escotillas se abrieron con un crujido. Bingle, bingle, quedó suspendido en el aire, en la cima. El cofre del tesoro brillaba bajo la luz. La abeja agarró las joyas con deleite. Finalmente los tesoros quedaron a salvo y cuidadosamente colocados. Había bollos de Pascua flotando en la bandeja. Se alejaban rápidamente por el cielo. Las estufas se llenaron de cálido placer. Bollos cuidadosamente enrollados en una luz suave. Los cocineros saltaron sobre las nubes, sobre sus cabezas, amasando masa con alegría y amor. El azúcar dorado brillaba intensamente. La panadería flotante era una vista bastante impresionante. Los bollos también hicieron volteretas y piruetas, deslizándose por el cielo rosa y azul. Finalmente llegamos a la meta. Los chefs recibieron a los invitados con deliciosos bollos. Ahora las golosinas flotantes traen verdadero placer. Un anillo de rosas retorcido tan rápido. Las aventuras en la isla de la jungla continuarían. Las vides colgaban altas y fluían ríos. Los niños huyeron tan rápido como pudieron. Los loros gritaban con voces brillantes y coloridas. Los monos estaban dando vueltas en el recinto. Los cofres del tesoro estaban escondidos bajo las hojas. Senderos ventosos y el zumbido de las abejas. Salta y deslízate a través de cada puerta. Encuentra la isla antes de que sea demasiado tarde. Las rosas bailaban en la luz de la jungla. Vi a los niños con todas tus fuerzas. Por fin estamos a salvo y reina un estado de ánimo alegre. Las rosas tropicales los acercaron. Ahora cada escape parece tan correcto. Los niños juegan día y noche. Oye, Diddley, el gato de la luna voló. El Gallet Diddley, el gato de la luna, voló con una sonrisa traviesa y un miau mu. Las estrellas centelleaban, los planetas giraban. El gato de la luna bailaba y corría felizmente. La vaca saltó
El pequeño cohete corre velozmente, silbido, silbido, silbido. Comienza con una carrera ardiente, la llama parpadea y se eleva hacia el cielo, pasando corriendo las nubes. En el cielo azul brillante, las estrellas brillan mientras el cohete vuela. Acelerando con suspiros alegres, los planetas giran mientras él se mueve rápidamente. El cohete tararea una melodía cósmica. Los cometas pasan rápidamente con colas brillantes. El cohete despega rápidamente y nunca falla. Un astronauta saluda desde el interior de la cápsula. El cohete hace su camino a través de la Tierra cósmica. ¡Wush! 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 Se aleja corriendo, explorando el espacio día y noche. El pequeño cohete aterriza con un ruido sordo y alegre. La aventura ha terminado con el salto final. El bebé canguro salta hop, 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 saltando hacia adelante y hacia atrás sin parar. Al otro lado del prado y bajo el árbol estoy saltando de alegría tan felizmente. La cola se mueve bruscamente mientras aterriza con gracia, saltando más alto a un ritmo alegre. Sus amigos lo vitorean ruidosamente mientras él se va volando. Un bebé canguro disfruta el día. Las hojas crujen bajo los pequeños pies. Los lúpulos delicados y sutiles son increíblemente dulces. La hierba se inclina saltando el obstáculo. Un bebé canguro se lo está pasando genial. Cada salto está lleno de diversión, saltando bajo el sol de la mañana. Pequeño submarino hace glup, glup, glup. Nadar bajo las olas en un club acuático. Los peces pintados con colores tan brillantes pasan nadando. Un submarino avanza a través de la luz del océano. Las burbujas se elevan bajo el zumbido de los motores. La aventura te llama, comencemos. El pulpo mueve su pata juguetonamente. El submarino pasa sin previo aviso. Glup, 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 va en cada tubo. Exploración de arrecifes en un cubo de agua. Los tesoros brillan en el fondo arenoso. El submarino se sumerge un poco más profundo. Cada burbuja está llena de alegría. Exploración de los océanos cercanos y lejanos. Divertidos cupcakes en un palito, ñam, ñam, ñam. Las migas están espolvoreadas con chispas de chocolate. Remolinos de glaseado de colores brillantes. El cupcake hace que la luz de la mañana sea especial. Un pequeño tenedor da un mordisco. El pastel es muy dulce y simplemente delicioso. Cereza encima y crema delicada. Un cupcake te levanta el ánimo. Cada bocado es un placer. Las sonrisas de cupcakes son buenas para ti. Los amigos se ríen alegremente y aplauden, compartiendo cupcakes bajo el árbol. Cada bocado es puro placer, diversión con cupcakes. Desde la mañana
abejita zumba, ps, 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 vuela con un burbujeo juguetón. Las flores florecen, los pétalos se balancean. La abeja recoge néctar a lo largo del camino. Zumbido, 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 alitas diminutas, tarareando suavemente y cantando al mismo tiempo. Gotas de miel brillan bajo el sol. La pequeña abeja tiene un día ocupado y lleno de diversión, corriendo más allá de la vegetación. Recolección de polen ordenada y limpia. Todos los amigos lo observan mientras pasa volando. Una abeja guiña un ojo bajo un cielo soleado. Cada conversación está llena de alegría. La pequeña abeja trabaja todo el día cerca. El polluelo del búho Ulula. Sentado en las ramas en el rocío de la mañana. Los ojos son muy grandes y las plumas son suaves. Una vista de pájaro del mundo. Resuena entre los árboles el pájaro búho. Mueve sus alas con facilidad y suavidad. La noche llega con una luna plateada. El búho ululó tarareando una melodía soñolienta. Las ramas se mecen, el viento sopla suavemente. Un búho observa las estrellas por la noche. Llama a tus amigos cercanos, flotando suavemente bajo el cielo. Cada llanto está lleno de alegría. El búho duerme plácidamente. El pequeño coche hace bip, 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 corriendo por las calles en un pequeño salto. Las ruedas giran y los neumáticos giran. El coche va rápido y hay una sonrisa feliz en la cara. Los conductores agitan las manos y tocan la bocina. Un pequeño automóvil pasa rápidamente por el lugar del accidente. Bip, bip, bip por los senderos bañados por el sol. Chapoteando en los charcos, esquivando la lluvia. Las luces de la calle parpadean y los colores relucen. Un pequeño coche corre como en un sueño. Cada rincón ofrece nuevas experiencias. Corriendo bajo el sol de la mañana, los amigos saludan alegremente a un coche que pasa. El piano mágico toca ping, ping, ping. Las notas se elevan y cantan brillantemente. Las teclas resuenan y las melodías fluyen como un río. La música es brillante, suave y lenta. El sonido del plin, plin resuena por toda la habitación. Las flores están floreciendo y los bailarines se acercan rápidamente. La música rebota en las paredes, los pequeños pies golpean el suelo y estalla la risa. Hay una sensación de magia en cada melodía. El piano brilla a la luz de la luna. Cada llamada está llena de alegría. La música suena para todos.
pequeña estrella brilla, parpadea, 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 brillando intensamente en el borde del cielo nocturno, brillando suavemente con luz plateada, guiando a los soñadores a través de la noche. Parpadeo, parpadeo alto, bailando suavemente en el cielo. La luz de la luna sonríe, las nubes flotan, las estrellas brillan cerca como diamantes. Cada destello de luz trae alegría. Una pequeña estrella brilla en la noche. Los soñadores piden sus deseos más profundos con todo su corazón. Una pequeña estrella brilla para mí y para ti. Cada noche brilla con colores brillantes a la suave luz de una pequeña estrella. Columpio de mono travieso, oh, ah, saltando sobre los árboles con un silencioso ¡hurra! La cola se curva hacia arriba cuando se agita. Chirridos fuertes haciendo sonidos, los plátanos cuelgan de las ramas cercanas. El mono agarra uno de ellos con alegría. Oh, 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 ah, con qué libertad se balancea. Diversión en la jungla para todos. Todos los amigos se ríen y aplauden. El mono se balancea en un columpio por encima del suelo. Cada salto trae verdadero placer. El mono juega desde la mañana hasta la tarde. Hickory-dickory-dock, tic-tac alto. El reloj robot voló por el cielo. Los engranajes giraban rápidamente, produciendo un zumbido. Las manecillas del reloj giraban una y otra vez. El ratón salió corriendo con un chillido penetrante. Estoy tratando de atrapar este reloj, es tan elegante. Se oyeron sonidos de cohetes y destellaron luces. Da vueltas y salta en un torbellino colorido. Al principio el tic-tac sonaba fuerte, luego el tic-tac se hizo más lento. Los engranajes se moverían hacia arriba de la torre. Cuando se presionaron los botones del mouse, el robot emitió un sonido. El reloj volador giraba y saltaba. Finalmente aterricé en el suelo. El ratón sonreía ampliamente. ¡Qué espectáculo! Ahora cada clic trae consigo verdadero placer. En la torre Georgie Porgy voló de noche. La luz de la luna de los globos brillaba intensamente. Los rojos saltaban y los azules giraban, elevándose sobre el mundo dormido. El sacerdote falleció bajo una lluvia centelleante. Georgie se rió y lo intentó de nuevo. Alrededor del jardín y más allá del árbol, los globos bailaron con genuina alegría. Recibió tarjeta amarilla por hacer una finta girarse. Luego se elevó hacia arriba con una
rayos del resplandor, todos los amigos se saludaron con alegría. Los globos en forma de luna brillaban intensamente. Al final, todos fueron capturados cuidadosamente. Georgie sonrió disfrutando de la atmósfera mágica. Ahora, cada noche, los globos traen alegría. El simple Simón saltó de estrella en estrella. El planeta de los dulces brillaba en la distancia. Montañas de chocolate y arroyos de regaliz, nubes de malvavisco y rayos de gelatina. Simón se deslizó por el tobogán de caramelo, riéndose a carcajadas con amigos cerca. Las flores de piruleta brillaban en la noche. El brillo del azúcar brillaba intensamente. Pasó rebotando junto a las paletas suaves y redondas. Todo dulce estaba destinado a ser mágico. Tazos de cacao flotaban cerca. Llama a Simón para animarte. Finalmente llega a la cima del arte de la confitería, la aventura más maravillosa que puedas imaginar. Hoy Tommy Timble pisó una ave esponjosa. El laberinto de arriba flotaba y se inclinaba. Caminos que serpentean en lo alto bajo la luz brillante, guiándolo por el aire. Los puentes de nubes se balanceaban suave y ampliamente. Saltó junto a sus amigos. Los rayos del sol bailaban a través de las nubes blancas. Criaturas mágicas parpadearon en el campo de visión. Un camino sinuoso con curvas y giros brumosos. Nuevos amigos aparecieron en cada rincón. Tommy se rió mientras pasaba volando. Canta una alegre canción de aventuras. Finalmente llegamos al final luminoso. La magia del laberinto de nubes nunca cederá. Ahora cada vuelo supone un auténtico placer. Tommy juega desde la mañana. Single Bangle se elevó hasta la torre en busca de un tesoro con poder dorado. Silban mientras vuelan junto a flores tan altas y brillantes. Encuentra tesoros escondidos. Pasee por pasillos tortuosos y brillantes. Bumblebee esquivó pelotas que rebotaban. Subió más y más alto usando sus diminutas alas. Monedas brillantes y anillos brillantes. Las escotillas se abrieron con un crujido. Bingle Bingle quedó suspendido en el aire. En la cima, el cofre del tesoro brillaba bajo la luz. La abeja agarró las joyas con deleite. Finalmente los tesoros quedaron a salvo y cuidadosamente colocados. Había bollos de Pascua flotando en la bandeja. Se alejaban rápidamente por el cielo. Las estufas se llenaron de cálido placer. Bollos cuidadosamente enrollados en una luz suave. Los cocineros saltaron sobre las nubes, sobre sus cabezas, amasando masa con alegría y amor. El azúcar dorado brillaba intensamente.
flotante era una vista bastante impresionante. Los bollos también hicieron volteretas y piruetas, deslizándose por el cielo rosa y azul. Finalmente llegamos a la meta. Los chefs recibieron a los invitados con deliciosos bollos. Ahora las golosinas flotantes traen verdadero placer.